Nganje tabantu baitu bari batagarra rĩthirio Bono no nyũrĩngĩ kũndama igangĩ kũndama rĩthi tũtari gũkora ki tiga tũmũtebina itu tũthũ ndĩthiki tũgũtegerera ndĩthiki tũgũtegerera bono onye gatagĩte kũng'ataki n'abantu baitu baigwe tiga ache minto naigwĩte ũmuntu gagoteana no muspika tarikoru project abantu bamindu tigango taina abantu aba bande bagochoru babwate emetwe emerito nabo batamaiti buno muspika nere 21 ward etubwate chi ward 20 omuspika nere ward ya 21 nekiago sororo omuspika nere no murai taivo nabagote yumugavana na inchi abantu bara abandereire ntigere chi flagship project isato mbwate ngoreki nkonya abantu bami na kigekogera kero nachiete korero muspika epara teiye korunyaramba egwetanse yanda mpaka kibabe yanda mpaka bwarani ekinegento mokoreteki mwerochirete enachirete muspika ngamotaina asogwanja abantu bane bareri nande tingonyara gutwara besa chira isane korosie pareri kamotaigi nkobeka 5 million limo chiakoreki chianywerere nkobeka 10 million tingonyara gukora abantu kende lakini agantebi na koire 5 million oranyeti korunyaramba yigike babe nande next inche ngo 5 million oyerusikie babe ende mpaka bwarani konke ekitanye gendo twerocherete na maizo omuntu manya kogendereti ojagatena muspika takora tiki tabwa project omuspika ngete ni twakorani tutumaite naki asenera gotara nabwata abantu bana bari bakoraki bakomoteito kon na intuitivo ntogendre komoteia koreki atokonye that is one one chichomet kechi antomonte birira abana baiterese chichomet ko ene program yaye ye county ngima nanda asaine okoraki gominyo igondo konya kumurama buno muntu naro konya gweta nechi penso orama umurama motebi na impio bina bitora ngete taivo emiaka yose gekianya go happen mbianya go happen igo tiga baisaranse bategerere onye bagambete emiaka etano batabwati bintebi bamanya na barabunonye twarure chometi kone penso na barubacha nejikiripo abantu baito bakoraki bakonyeka usenaki kuna na inje ngoteba buna bono next entagete omochumbe achoronye gakuru form 1 mpaka form 4 yani onye gakuru form 2 mpaka form 4 na inje ndu form 1 form 2 onye gakuru 3 4 chibesa chiatoera chiaba chinyinge taivo na inje onye ginkuru 1 2 wasangi na arue chibesa chikorebeki chire chinyinge because yoroje arubere taivo indusa tuna 300 taivo na bantu ngwe boli baliriswa na bona bitu nyo mochumbe no mwe musie mundo kyo koreteki omonene igo bono tigato chake na onye ginkuru form 1 form 2 goseneri busaberi bunana eo konye bi ya interesi ga gwako nere chiri buchiri ya ibere nere aru form 3 4 nere achisukia ka chire ngane kyo mwe musie igo sangi twa paransi na bantu baito bakonyeki igo kende kyo stogo kora is for the sake of our people asenge njo twatwara gisegi chiarenge chimbe gisegi chiego cha gotorete robo nyinyeru obuve lakini Nyasaye oliore igoro agatusabira na inu mugatusabira tukabwa gisegi cyo asebaria barenge gotaka toserio mugavana Amos Nyaribo office inje tigamba tebi pole naroje babe getwiga siti asenge njo kuruboni gonya toserio mugavana kangano ane pare ye yenkinda nande ngo nande bateye contract ye igorake egari elinde kerako be ko moron e pare yensaberia abantu baiteresi asubuya nande kinko genda enyagetari yero ya ruguruga eyere terianga na inu more mono eyeyege chini enyagetari nanyete chibesa nanyete 500 chukwaga checho echo eyuyere after echo bune koera njembe kama chororo mbare tere mpaka interesi mata ebina byo bintu mwako chorete tuchigokora onde tayo nchorete nchigokora ese yuko wanyo mugano
aseng'encho kero na inche mbwate usiane engiya na omogavana na inche kero ngomotebina intagete ondutera abanyagetari nyabonge dispensary already eki okorire ki okorire oigwete nande ngindamorwanire bono naki lakini inche abantu beward yane onde tayana noyomo obwatete osantebina gendo chikoimbichi omogavana ebarenge gontaigise egie chikoraki yendo chikubi tukabwaterana buya mpaka bona twakoresegi ekeresegi arwanire mbare bakoigubobe na bakorire ki barwiro. That is why mokorana nwanekera tukunya gwetaiga nwanusiano yane n'omuchumbe eko bengi ekerarasi komogavana buna njesi getomo president Ruto inde chama ya ANC ere Kenya Kwanza ngotebana Ruto ne aromo president yone nera tosikire nyaribo na into na inche nere governor yane na ande nere na inche robere mbwate current ringo koraki ngogo ingiso gotana n'omuchumbe ngobwate tingoretera abantu baitu bintu kindi ose na ngainereri oikobwati ali asokoreki asuruche igo na inche gari asembwatete na inche sabera ni ororo mbwate ororo nyoregende n'omuchumbe nere gakonyora korwa ase Ruto nere akoreki atoretere omonto ogokonya kanimo n'omwana inchi ntogwanjara nabo gotokore gasiere boigo gitokonya gwaka kisabu kintu gitokonya korana kitogokonya abantu baitu einere njira tukonyara gokora una bono na batebi scholarship ngo cyakatore already twachakire bune county kobekomero beri scholarship lakini abatebi na inje buno mwe muziye ngo witeresiga asa abana babantengera iga gaturuke kamo babere na baroba bitagokora ki babuza kuimokie bendere utayibo na rocho bugambi mbu abete emyaka 10 nje tindo chibantu baiteresi bantu ba material bako benefit kurwo bugambi ubwo akorete ki bwarengo bwa bataba bado na barabu nabo baserire bagakora ki bagatugutugo cyarwo na inche nage ko garamba kite ngo tena imu abasiko mono kitingo ja na inche mbabeke mbaba na inche mbabeke mbaba nyawo koraki inyago tara na iyo lakini nande gento na ali ara isi kero kieke nene ngote ya bagaka bani ntona tiga around yeye na inche tara na banyi abagaka bagotoe direction na tiga togenda asigite baba ngaina mwenda bangina mwaka chikura 100% wasange na bunande bagweta maega baenda kwirira barabugo se naso mugava boka batiga bangina bali bakebete bake chikura babwo tabaru chiriski chi abana babo boka abana babo bali kumbaka baera nande bachaka kurigia saba iseke babo bagasogete nande bali kukuruororo oka ntubwati bantu gatokoraki togokora na inche nachage tomoroberio wabangina hokurati boisanga na bunyakoni bochora korukera a polling station abangina batatu egasiane no korigie pasi ose transportation tuenda mpaka Sumugava mwatebe mechando ya ino na rosire neme chande abagaka bakoira gochikorika abairi baba abana babo na kiromo bono nyenje timbu ati mwana ngori ngete na inje ni nungo maremero tige round yeye na inje ndagetabang'i na babo nyakoni na barobumba embawe bobe buna bang'i na babo isangana bokurati batete nani na tokoraki tokobe 2027 nayo mongi no wikaso mugavana na kwara kwanyo mugavana kwa motaina ekenyorongo rwonyenya bitongo